Июлиин 6 буддын шажантанай ехэ һайндэр. Юуб гэхэдэ, үндэр түрэлтэ 14-дүгээр Далай ламын түрэһэн үдэр ха юм. Байгшондо заншалта ёһоор оперо болон баледэй театрай дэргэдэ «Боди́ сэдьхэлэй хүгжэм» гэһэн улас хоорондын фестиваль Далай багшын 91 наһа хүрэһэн ушараар харагшадые ехэтэ баясуулба. Тус фестивальда Буряадай, Тывагай, Хальмагай, Алтайн, Үбэр Байгалай хизаарай, Агын Буряадай тойрогой, Монголой эрхим зохёохы бүлгэмүүд, одото дуушад ерэжэ хабаадаһан байна. Далай багшанайнгаа ойн баяраар, түрэһэн үдэрөөрнь амаршалаад, хадагаа дэлгээгээд, адиста хүртөөд, тиигээд лэ энэ түрын үдэрынь тэмдэглээд лэ хүхилдэжэ байнабди. Я привезла калмыцкую энергию. А это значит танцы и песни, которые уже звучат, ну, очень много лет. Энэ хэмжээ ябуулга 14-дүгээр Далай ламын түлөөлэгшэ, хүндэтэ Гэшэ Жампо Тинлэйн үгэнүүдһээ эхилжэ, лама санаартан олоной һонорто хуралаа дурадхаа. Олон гэгшын харагшад булта нэгэдэжэ, маани мэгзэмээ уншажа, бурхан сахюусанартаа мүргэһэн байна. Мүнөө дэлхэй дээрэмнай хаа хаанагүй иимэ хэмжээ ябуулганууд, гол түлэб хуралнууд лэ дасан дугангуудта боложо байгаа юм ааб даа. Гэбэшье баһал уран бэлигтэн өөрынгөө энэ аялга дуугаараа, хатар наадаараа баһа Далай ламадаа үргэл барижа, түрэһэн үдэрыень иигэжэ тэмдэглэжэ байхадаа, ямар тиимэ зорилго урдаа табинаб гэхэдэ гү, нэн түрүүн лэ энэ Арьяа Баала бурханай хубилгаан, амиды бурхан Далай багшамнай үшөө үндэр наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэг лэ даа, мантанайнгаа урда энэ залуурнай боложо, бидэ бүгэдэнөө гэгээрүүлжэ, хүтэлжэ, энэ сансарын хүрдэһөө мултарха хэрэгтэмнай туһа дэмжэлгэ үзүүлэг лэ даа гэһэн лэ зорилготойгоор лэ эндэ хабаадажа байна гэжэ би ойлгоноб. «Боди́ сэдьхэлэй хүгжэм» фестиваль хадаа буддын шажанай оюун ухаанай баян баялиг сахин хамгаалгада, дэлгэрүүлгэдэ шухала үүргэ дүүргэнэ. Энэ заншалта һайндэр уласай соёлой ажабайдалые горитойгоор баяжуулжа, оршон үедэ оюун сэдьхэлэй сэнтэй зүйлнүүдые, бэе бэеэ ойлголсолго ба нэгэдэлгэ гээшэ шухала гэжэ һаналдаг. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Үбэр Байгалай хизаарта анха түрүүшынхиеэ «Степь» гэһэн соёлой ехэ фестиваль Шэтын аймагай Александровка һууринда эмхидхэгдэбэ. Эндэ бүхы Россиин болон Үбэр Байгалай хизаарай мэдээжэ залуу артистнар сугларжа, харагшадай зүрхэ сэдьхэлыень хүдэлгэжэ шадаа. Ваня Дмитриенко, Анка, Джаями, Антоха МС, Женя Трофимов, Комната культуры, The Hatters, Эрхүү хотын «Шоно» гэһэн бүлгэмүүд болон бусад тоглолтодо оролсоо. Ехэ баяртай байнабди, танаар ушараад, тиигээд морин хуур дээрэ, ятагаа дээрэ наадаад, тиигээд баяртай байнабди. Это был драйв сейчас, было так как-то необыкновенно свободно играть. Было, в начале программы нашей было солнце, было жарко, но по ходу программы пришли тучки и подул ветер, и прям было комфортно. Шэтэ хотын ажаһуугша Аюна Балданова ажалай һүүлээр үни хүлеэгдэһэн нааданда дуратай артистнарайнгаа тоглолтодо үлэнгүй ерэхэ гэжэ оролдобо. Мүнөөдэр фестиваль «Степь» болжо байна, гоё үдэр байна, наратай, дулаан. Гоё һайн залуу артистнууд байжа байна. Мүнөөдэр зорюута ерэжэ, хаража байнабди. Хамта дээрээ хоёр үдэрэй туршада 30 гаран тоглолтонууд эндэ табигдаа. Үргэн дэлисэтэйгээр наадан эмхидхэгдээ. 6000-һаа үлүү харагшад суглараа. Тоглолтоһоо гадна олон мастер-классууд, эдеэ хоолой газарнууд, арилжаа наймаа, тамирай, хатарайшье талмайнууд, элдэб фотозононууд ажалаа ябуулаа. Фестивалиин гол зорилгонууд гэхэдэ, мүнөө үеын хүгжэмэй соёл болон хизаарай зохёохы бүлгэмүүдые дэмжэхэ, олоной дунда дэлгэрүүлхэ, хизаарай ажаһуугшад болон айлшадта соёлой шэнэ талмай байгуулха. Гадна Үбэр Байгалай хизаар бууһан аяншалагшадай һонирхол татаха, нютагайнгаа бренднүүдые гар урлал дэмжэжэ, үргэн хэмжээндэ гаргаха хэрэг шухала гээд эмхидхэгшэд тодорхойлоно. Үнэхөөрөөшье, «Тала» гэһэн фестиваль энэ уялгаяа дүүрэн бэелүүлээ гэхэдэ алдуу болохогүй. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Үбэр Байгалай хизаарай Александровка һууринһаа.